yang akan jadi bupati, yang akan jadi gubernur, 10, 20, 30 tahun yang akan datang, anak-anak nan kito didik kini ko. Ko nan bantuak taruang bawok ko 3 hari lah nanti. Iyo. Nah, gaya-gaya ko. Termasuk ambo. Nan mudo, kalau nan kito arohan. Ya kan? Ah, maka sepakat Tungku Sajarang tu. Kalau di kampuang ambo namonyo, kalau jadi urang sumando, amai bapak namo. Jadi mandeh bundo kanduang, jadi mamak niniak, atu tungku tigo sajarangan, tali sapilin tigo. Kalau yang tiga itu selalu rukun dan damai bersama pemerintah yang resmi, bahu-membahu untuk mengejar ketertinggalan, bahu-membahu menanggulangi segala kemungkaran, bahu-membahu membangun pesantren, bahu-membahu melakukan tabligh akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka sinan, bapak-bapak, ibu-ibu? Anak cucu inyiak lai tadanga, anak sekolah? Bapantun lo lah inyiak ciek lo deh. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Acu itulah nagari awak kini. Inilah yang akan kita sirami rohani kita dan selalu berdoa kepada Allah. Setelah terpilih pemimpin baru di tahun 2024, yang akan diserentakkan oleh Allah dengan mujahid-mujahid baru seluruh dunia. Kenapa? Karena tahun 2024, ulama dunia telah mengatakan bahwa itu setelah 100 tahun pula Islam dipermainkan oleh orang kafir seperti gajah besar yang sakit parah. Jangankan untuk melawan musuh, untuk manggaro langau sajo, nan nenggok di badannyo ndak badayo. Kemudian umat Islam itu besar, tapi seperti buih di lautan. Maka sebentar saja dia akan habis ditelan angin. Itu 2024, semenjak runtuhnya Turki Utsmani, itu sudah 100 tahun. Termasuk di Indonesia juga Islam dipermainkan. Al-Quran ditukar iramanya dengan keroncong. Dibangun pula agama tandingan namanya Islam Nusantara. Bermacam-macam orang. Ada yang mengatakan Al-Quran tidak sesuai lagi dengan zaman. Perlu direvisi, perlu direhabilitasi. Karena Al-Quran mengekang HAM. Al-Quran tidak mengindahkan hak azazi manusia. Itu sebagian pendapat, malah orang itu jadi dosen di perguruan Islam. Itulah yang disebut Islam liberal. Ah, maka kita yang tetap menjalankan Islam yang dibawa Rasulullah, jangan terpengaruh dengan itu. Karena Al-Quran di surat nomor 2 ayat 2. Apa Al-Quran surat nomor 2 ayat 2. Ayat 1-nya apa? Surat nomor 2 itu apa, ibu-ibu majelis taklim? Lah salamo kan ndak tahu doh. Surat Al-Baqarah. Ayat 1-nya apa? Alif Lam Mim. Berapa huruf? Tapi ibu membaca itu dapat pahala 3 kali 30. Acu itu Allah pangasiahnyo. Tigo tu sajo baconyo, alif, lam, mim. Dapat pahala 3 kali 30. 90 pahala. Ayat yang keduanya apa? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ini kitab Al-Quran yang saya turunkan kepada hamba saya Muhammad, engkau jangan ragu lagi bahwa dia petunjuk bagi orang yang takwa. Pantaskah Al-Quran itu perlu direvisi lagi? Tidak. Ah, inilah yang dibawa oleh orang-orang Islam liberal. Untuk itu, tetaplah kita berdoa. Apa doa kita? Allahumma tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inna kunna minaz zalimin. Jangan lupa membaca doa ini agar kita tidak terpengaruh dengan orang-orang yang akan menyesatkan tadi. Baa mangko ado urang manyesatkan tu, Pak Ustaz, sajak dulu sampai kini? Kalau ndak ado urang tu, ndak baisi narako. Narako tu lah dibuek dek Allah. Jadi, kalau ndak ado lo urang co itu, ndak baisi narako. Bagi kita umat Islam yang taat, itu ujian. Awak ko iduik di dunia, Bapak Ibu, samo jo anak sekolah. Kalau ndak lulus ujian, ndak naiak kelas. Nah, ini dia. Itu komentar saya yang pertama dulu. Sekarang yang kita hormati Bapak Camat Kecamatan Sangir Balai Janggo, Kabupaten Solok Selatan, nan kita hormati Inyiak Jorong, Jorong Takuak. Hah? Takuak. Oh, Sungai Takuak. Sungai Takuak, Nagari Sungai Kunyik. Yo. Kecamatan Sangir Balai Janggo, Kabupaten Solok Selatan. Batul? Batul? Ah, batul. Kemudian nan kita hormati Bapak Wali Nagari. Oh, tadi Wali Jorong anak saya perempuan. Mudah-mudahan dia diberi oleh Allah hidayah terus, sehingga bisa memimpin Jorong ini menjadi negeri Jorong yang jadi panutan. Amin. Jadi, ibu-ibu semua boleh maju jadi apa saja. Jadi anggota DPRD, jadi camat, jadi bupati, jadi gubernur, jadi wali kota, jadi lurah kalau di kota. Ibu nan tak dipicayo dek Allah jadi nabi. Ndak ado sajak dulu nabi padusi tu. Baa mangko ndak picayo Allah tu, Ustaz? Inyo acok haid. Apabilo nyo ka mangambang agamo. Ya kan? Nan kaduo, karajonyo babadak se. Pulang di sumua, babadak. Pulang di balai, babadak. Ka lalok, babadak. Sudah makan, babadak. Ha, itunyo. Apabilo agamo ka kambang, maka ibu-ibu ndak dipercaya jadi nabi. Nan kami hormati bapak-bapak, niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak kito di Solok Selatan ko sehat wal afiat. Jan dijua tanah ka Cino ndak. Kalau ado niniak mamak manjua tanah ka Cino, tuka galanyo. Inyiak ngangak. Ah, itu. Ya kan? Bukan niniak mamak. Ya. Nan kito hormati alim ulama, cadiak pandai, baliau nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan ulama kita juga diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Sudah tu ibu-ibu lai, saya urai semenjak di atas. Pertama, ibu-ibu majelis taklim. Yang kedua, ibu-ibu wirid Yasin. Yang ketiga, ibu-ibu PKK yang suaminya belum pensiun dari ASN. Yang keempat, ibu-ibu Dharma Wanita. Yang kelima, ibu-ibu nan siang malam, pagi patang, itu mambawa buku jo pena, bajunyo baju kaus, celananyo celana lepis, cabiak di lutuik, naiak turun rumah urang. Ah, itu ibu-ibu kapalo julo-julo tu. Kesemuanya itu saya simpulkan namanya bundo kanduang. Baa bundo kanduang tu? Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, kok iduik tampaik baniaik, mati untuak banazar, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Satitiak santan di kuali, masaklah kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek santiang bundo kanduang mamasak, kok tamakan diraso nasi, 5 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso samba, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan mamasak untuak kami bapak-bapak diberi oleh Allah pahala yang sebesar-besarnya, kok mati sudah wirid ko masuak sarugo. Amin. Bisa ndak awak mati sudah wirid ko? Bisa, kalau ajal lah sampai, tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Itu akan terjadi kepada kita masing-masing. Untuk itulah, sekali-sekali kita adakan tabligh akbar, memperkenalkan kembali ajaran Nabi Muhammad untuk kita tiru dan kita amalkan setiap hari. Setuju? Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Mudah-mudahan ibu-ibu yang datang di segala penjuru, dari bukik ibu lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, bakumpua di jorong yang kita cintai ini. Mudah-mudahan sebanyak langkah dan sebanyak ayunan tangan, sebanyak putaran roda mobil, sebanyak putaran roda motor, sebanyak itu bapak dan ibu diberi pahala oleh Allah hadir di lapangan voli Masjid Nurul Huda ini. Amin ya rabbal. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, hari kini adolah hari terakhir ambo wirid di Sangir. Dimulai patang di Nagari Padang Sungai Limau. Ah, Padang Limau Sundai. Indak buliah sasek dinyo. Jadi, yang benarnya Padang Limau Sundai. Kini di Jorong Sungai Takuak, Nagari Sungai Kunyik, Kecamatan Sangir, Balai Janggo. Alhamdulillah. Jadi, sudah wirid baiko, itu salat ambo, salat asar lah ambo jamak, kami bakirok ka Padang lai. Ya. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak dapat kita baliak nanti batamu kalau sesuai jadwal. Amin. Apo-apo sifat Nabi Muhammad tu nan ka katito tiru, Pak Ustaz? Ado urang banyak bini, Pak, laki-laki banyak bini, ya kan? Ditanyo, "Ba mangko banyak na bini, Pak?" "Kami maniru sunnah Nabi." Alun jo sabanyak Nabi lah doh, Pak Ustaz, anam baru. Nabi tu sambilan. Ado nan mangatokan 11. Itu benar, benar. Tapi coba dengar dulu. Nabi Muhammad itu beristri lagi setelah istri beliau yang tua meninggal. Namanya Ibu Khadijah. Lamo lo tu, ba mangko lamo, istri beliau itu ndak bisa dilupakan. Ado urang mambantah, "Pak Ustaz, Ibu Khadijah tu kan lah gaek dari Nabi 15 tahun, ba mangko sayang bana nyo?" Ya kan? Jadi, Ibu Khadijah tu dibuek dek Allah wajahnyo awet. Walaupun nyo tuo dari Nabi 15 tahun, tapi wajahnyo itu muda. Tu yang pertama. Ndak ado ge nyo makan jamu awet muda tu. Kenapa? Dia taat kepada Allah. Orang yang taat kepada Allah, aura mukanya itu bukan dari alat-alat kecantikan, tapi dari nur ilahi. Yang kedua, Ibu Khadijah tu mangko rusuah na Nabi nyo maningga, Bapak Ibu. Semua hartanya diberikan untuk Nabi menegakkan kalimah tauhid. Lai ado Khadijah di Sangir situ? Khadijah Sangir ko pitih lakinyo se nan abih dinyo. Ya kan? Malah mangecek indak cukuik jo. Laki-lakinyo, lakinyo nan tak baiman, karajo di pamarintahan, dek disasak jo bali iko bali itu, akhianyo nyo korupsi. Korupsi dek acok talamak, ha, katahuan, diimbau dek Tipikor. Kutiko disidang, dicacar dengan pertanyaan, pingsan, mati. Nah, itu tak. Jadi, Ibu Khadijah itu uangnya diberikan untuk Nabi untuk menegakkan kalimah tauhid. Itu yang kedua. Jadi, beliau tu tulang pinggang agamo Islam. Alah maningga Ibu Khadijah tu, Pak, baru Nabi babini ciek lai jo Ibu Aisyah. Kalau Muhammad nan kini sadang manganduang bininyo, bini ciek lai. Itu bedanyo. Ya kan? Jadi kita tirulah Nabi Muhammad, kita ndak dilarang bapak-bapak menikah satu lagi. Karena Al-Quran mengatakan, "Fankihu," maka nikahilah olehmu, fankihu, nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu, kamu suka dengan dia. Berapa? Masna. Masna tu duo, Pak. Jadi dalam ayat tu ndak ado ciek tu. Maaf, Pak Camat dari Pemko. Ayo. Iya kan? Yalah, kita izinan yang merokok tu, Pak. Jadi, kalau ciek bini baru, Pak, tu kurang. Tambah ciek lai. Al-Quran mangecek ni, ibu-ibu jan berang. Ya kan? Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek, Pak. Jadi, apak kalau ciek tu, tambah tigo lai. Iya kan? Ado ayatnyo, ado. Tapi, ambo salasaian baco ayat ko lu, jan galak se apak lu. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau ndak ka bisa adil, ciek sajolah. Ya kan? Atu. Lai kiro-kiro awak bisa adil sarupo Nabi Muhammad, baistri labiah dari ciek, sadang ciek se bini baduto jo. Baa lamo ndak pulang dah, ya kan? A lembur di kantua tadi. Kironyo pai bauruik ka karaoke. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ciek bininyo lai baduto jo, apo lai banyak. Yang kedua, secara finansial, pitih. Kalau ndak ka cukuik pitih mambalanjoi bini baduo, Pak, ciek sajolah. Sabab ado pantunnyo, lai dapek pantunnyo dek Apak? Bia den tunjuakan. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di surau tingga. Sabab itu, bini nan tuo mausie, bini nan mudo mausie, kama tingga lai. A lalok se di surau tingga. Kalau di Musajik Nurul Huda ko bisa jo jadi garin. Jadi kalau ndak ado pitih, Ustaz, jan duo lo bini lai. Ciek sajolah. Ambo lah mati, Bu, ndak jo ambo ganti. Lah 3 tahun 4 bulan maningga urang rumah ambo, ndak ambo ganti. Sabab itu, ambo tahu ambo lah gaek. Iya kan? Kalau babini, kalau ka batambuah nasi dingin jo baliak tu ndak ado gunonyo doh. Harus nasi angek. Ah, nasi angek ko kalau dapek tu basamangat awak makannyo. Iya kan? Inyo manganduang ambo mati. Ah, itu nan ambo pikia. Taniayo sanak urang. Sadangnyo manganduang, lakinyo lah gaek, mati. Atau ka ndak mau ambo mangganti lai. Jan dicari lo di Sangir ko lai, biasolah cukuik. Sabab kawan ambo tu, samo nasib kami. Malah baliau lah 6 tahun kamatian bini. Kan alun ganti lai. Nyo ganti jo lai gigi lah abih. Iya kan? Jadi, ibu bapak, kalau ingin beristri lagi, ya, kalau meninggal istri tua dulu. Labiah-labiah apak babini anak ado anam. Kuliah baduo, di SMA ciek, di SMP batigo. Dapek lo buah salek ciek. Iya kan? Ah, masih TK baru. Awak bini yo ciek lai. Tu mah maniayo diri awak dan maniayo keluarga. Jadi Nabi Muhammad itu yang akan kita tiru, bagaimana beliau berumah tangga, sangat santun dengan istrinya. Ya kan? Yang kedua, bapak-bapak, karena masalah babini itu awak laki-laki. Istri Nabi yang perawan itu hanya Ibu Aisyah. Istri beliau nan lain adalah perempuan-perempuan yang suaminya meninggal di medan perang, anaknya menjadi yatim, disuruah dek Allah manikahi jandonyo. Acu itu Nabi itu banyak. Jadi Nabi itu beristri bukan karena nafsu, karena memelihara anak yatim. Itu perlu kajian itu diulang. Jan kito laki-laki ko sembarang babini je. Yang pertama, Nabi itu. Yang kedua, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam ayat yang dibaca oleh Ustaz tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh dalam diri Rasulullah itu banyak terdapat suri tauladan. Bagi siapa? Liman kana yarjullah. orang yang mengharapkan pertemuan yang husnul khatimah dengan Allah. Ah, jadi patut kita tiru tu. Ya kan? Pertama sekali, Pak, Nabi itu patut kita tiru sebagai kepala rumah tangga. Kalau Ibu Aisyah maanjakan tampuak lado untuak digiliang, Nabi mamangua karambia. Indak datuak ge nyo tu doh, Pak. Nabi. Iko datuak gala baru, maambiak aia basuah tangan se ndak amuah. Baariak-ariak jo bini. Padahal datuak galo mangadaan sawah se. Ini apa-apa itu. Ya kan? Jadi apa yang bisa kita kerjakan, jangan diperintah istri. Nabi tu kalau ado jaik bajunyo tangga, Pak, inyo se manjaik. Ya kan? Ndak ada minta tolong kepada istrinya. Ah, itu Rasulullah itu santun kepada istrinya. Saya, bapak-bapak, karano marantau dari Bukittinggi ka Padang, sumua manompang jo PT PJKA, kini PT KAI namo. Karano awak manyio rumah nan ketek, ndak ado sumua, ndak ado tampek mandi. Jadi, kalau ambo ka pai ka sumua, ado kain kumuah, ambo randam di embe jo rinso, kamudian ambo bao, ambo tolong mancucian. Ari paujan, ambo bao masuakan kain basah tu ka dalam tas, ambo bao ka pabrik. Ado fan namonyo angek, nan nyo iruik api tu, ah. Ambo rantangan tali sinan. Ambo jamua kain-kain anak tu. 10 menit kariang, ambo masuak lo ka tas baliak. Iya kan? Ndak ado gengsinyo ambo tu. Ah, itu. Mudah-mudahan jadi pahalo. Apak-apak itu pulo, ya kan? Kalau ado ari ujan, kain istri awak talatak, jan inyo ajo disuruah, capek se ambiak. Sudah tu tolong lipek, agiah pangarum ko, gosok, indak bagai, indak randah gai gengsi awak tu doh, Pak. Iya kan? Sabab istri ko, Bapak Ibu, itu pekerjaannyo ndak nampak, tapi ndak tempo. Kalau istri karajo di kantua, nyo jadi bos. Tibo di rumah jadi pambantu, malam jadi nyonya. A tigo, Pak, ndak buliah laloknyo dek Pak malam ni. Iya kan? Akan paralu kito ibo jo istri tu. Iya kan? Kita kasihi dia. Ah, itulah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu lagi, Bu. Buliah ambo tanyo Ibu? Kalau ado suami Ibu minta tolong Ibu ka pasa, "Tolong balian rokok, Diak." Ado ndak kadang-kadang suami itu? Ado, indak, nah lah rokok lah. Atau Ibu lupo mambali, ya kan? Ah, tibo di rumah lai balian rokok uda, ndeh lupo uda. Lai indak berang nyo? Ah, alhamdulillah. Ya kan? Seharusnyo itu, Pak. Ndak luponyo mambali, jan diberangan. Manga awak diiduikan motor, apo yo ka pasa. Bab itu, istri palupo ko awak nan baruntuang, Pak. Ba mangko baitu, ambo tarang lo lah yo. Istri ko kalau malahian sakik, Pak. Ambo, anak ambo nan kaduo tu sonsang. Sonsang, kakinyo lahia lu, nan wajarnyo kan kapalo. Ah, tasangkuik kapalo ko. Diimbau ambo dek ibu bidan ka ruangan tu. Ristawardi, carito ambo alun ustad, ya. Masuak ka dalam, kami manelepon ambulan sabanta ko rusak. Jadi, kito manyarah se ka Allah, mudah-mudahan salasai anak ko lahia. Ketika sudah lahir anak saya itu, apa kata istri saya sedang menahan sakit? "Kok maningga ambo, maafkan ambo yo, Da. Sakik bana baranak sonsang ko, Da." Bapaciknyo ka bahu ambo. Iya kan? Lah lahia anak tu, lah pulang nyo, iyo sakik bana baranak sonsang. Iyo, Da. Tapi 2 tahun sudah tu nyo lah lupo baranak tu, cek lai. Ini bapak ini. Ya kan? Ah, sampai anak limo. Jadi apak nan baruntuang kalau istri palu. Ya. Ah, makonyo jan berang-berang kalau bini lupo. Nah. Banyak kaum muslimin hikmah-hikmah yang akan kita ambil di dalam hidup ini. Kalau dapek apak istri kuliknyo itam, pinyo manih, syukurlah. Kecek urang nan baistri itam, ambo istri ambo putiah. Itu angek, ndak baa, ndak pakai salimuik, ah. Ha. Kalau dapek istri buruak, itu syukur juo, baa itu. Ditinggakan 5 tahun, ndak ado urang manggaduahnyo. Ndak katuju dek urang buruak. Ah, kalau dapek bini rancak, kama dibawo bini tu tamanuang urang deh, rancak bini apak tu. Ya kan, tapana-pana urang mancaliak, ah, bangga awak. Jadi, semuanya ada hikmah. Bapak Ibu, apa hikmahnya kita pakai lapangan sekarang ini? Kalau di masjid, lai katamu, eh? Ndak, sabanyak ko urang, ah. Ya kan? Kemudian kaum muslimin, ah, hikmahnyo kini ciek lai, bapak-bapak datang kamari. Biasonyo mancaliak di YouTube sajo. Ambo tiok singgah di rumah makan, Bu, hanyo caliak HP-nyo di urang tu, nyo caliak ambo. Iyo ko lai ko. Atau badunsanak urang. Ya kan? Akhirnyo datang ustaz ko ka kampuang ibu ko. Nan biaso fotonyo sajo bacaliak. Akhirnyo batamu sarupo iko. Apa hikmahnya? Ternyata hikmahnya yang saya rasakan, basobok-sobok di manyo urang, dek nyo mancaliak acok di YouTube, lah nyo pacik sajo bawo ambo, Buya, kama kini. Ambo lupo lo, takajuik ambo. Sia urang sumbarang nyo awai sia awak, Pak. Ternyata urang nan lah mancaliak YouTube tu taruih, nyo lah raso dakek jo ambo, alun pernah basuo. Ya, walaupun alun pernah basuo, raso dakek, jadi nyo pacik sajo bawo ambo tu. Kena nyo pacik sajo tangan ambo. Mujua sajo lai laki-laki, kok padusi kan susah jo tu. Iya kan? Nah, ini dia. Kaum muslimin, di HP itu kadang-kadang ado lampu musajik, ndak tarang. Banyak nan kami rasoan pai wirid jo Pak nan tukang rakam ko, Bu. Kami jo baliau, namo baliau Pak Basirudin, baliau karajo di PT Semen Padang jo dulu, tapi beda usia kami 10 tahun. Di ambo lah pensiun 15 tahun, dia 5 tahun. Ya kan? Nah. Kaum muslimin para jamaah, tu hikmahnyo lai kami pai-pai tu. Urang mambawa awak, sarupo Buya Amrizal, nyo japuik ambo dari Padang patang. Ya kan? Singgah di lapau makan. Itu kaum muslimin nan ka mambayia kan baliau tu, sabab baliau nan mambawa. Ambo asa dibawa urang tu makan, ah, sasamba ambo lapia. Ado urang batanyo, "Lai ndak kolesterol tu, Ustaz?" Ma lo kolesterol, nyo perai je. Nyo kolesterol tu kalau pitih awak kalua. Ha, kolesterol. Jadi asa perai tintiang je lah. Ya kan? Ha, ini. Ya kan? Asanyo bawo dek kawan makan pupuah sajo lah. Ya kan? Betul prinsip ambo. Tanyato memang ndak kolesterol. Kaum muslimin, ko lah bara ari ambo siko, di ma ambo makan, taruih ado jariang. Joriang, joriang. Iyo joriang. Ha, iyo. Adi Piaman nyo campak se ka lauik dek urang, nyo ndak taguno dek urang. Asa ado jariang, campak ka lauik. Nan berang urang Pariaman tu kalau jariang ko dibaka. Berang. Tapi asa dicampakan ka lauik, ndak baa. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat. Akhirnya, Nabi itu, bapak-bapak, memang ada juga pisah dengan istrinya, tapi pisah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu-ibu nan bapaneh, geser sajo ka dalam, ya kan? Kalau ambo mungkin ndak mungkin kanai paneh tu doh, matoari dari sinan. Kemudian, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, sebagai istri untuk ibu-ibu lo lai. Baa kito sabagai istri ko, Pak Ustaz? Ambo manyarankan, walaupun ambo laki-laki, kalau ibu-ibu ka mamasak, tanyoan ka uda. Ya kan? A samba nan ka lamak kini dak. Nan ka lamak tu ndak nan maha doh. Goreng jariang tu jo ikan. A namonyo ikannyo tadi, Pak Bas? Gariang. Ah, gariang. Ikannyo gariang. Digulai, digoreng jo jariang. Tu ndak tangguang lamak. Mungkin harganya ndak begitu mahal. Ah, mako tanyoan ka suami ibu, a samba nan ka lamak ari kini dak? Mungkin jo jariang ko dibuek sambalado tanak, mungkin jo diabuih dibuek sambalado, mungkin jo digoreng. Ah, itu pertama. Yang kedua, kalau dia akan pergi kerja, suami kita itu, iriangannyo ka pintu. Ya kan? Atau dicium pungguang tangannyo, "Salamaik sudah karajo, yo dah. Ambo tunggu dah di rumah." Awak ndak banyak dapek pitih, baa tu, Diak, ndak baa doh dah. Walaupun baju satu kering di badan, makan pagi sore tiada, saya akan tetap memuliakan abang selama abang selalu kasih kepada saya. Ah, itu raso di langik suami tu, tu mah, kalau begitu. Sabab laki-laki ko, Bu, tamasuak ambo, ndak bara bedanyo jo baruak tu. Iyo. Ibu lai mancaliak, ambo mancaliak tadi, ka pai kamari, urang mamanjek karambia nan nyo suruah baruak. Satinggi itu karambia nan dipanjek baruak, lai ado mambananyo. Indak, karano makanannyo cukuik dek urang nan mamaliaro tu. Ya kan, makanan cukuik tu ndak, bukan yang mahal, tapi yang biasa-biasa saja. Sehinggo baruak tu ndak pernah mamanggok. Karambia masak, nyo tatuan jo. Karambia mudo, nyo ambiak jo. Ya kan? Jadi, ibu-ibu pandai-pandai kepada suami. Kalau ibu ndak pandai, nyo pakai jakun. Cubo caliak suami ibu di rumah, ko ado sikonyo. Ah, tu jakun. Apo mangko ado jakun tu di laki-laki, Pak Ustaz? Itu buah kuldi nan tasangkuik dulu. Ka dimakan dek Nabi Adam. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atun ko kami laki-laki bajakun. Kalau ibu-ibu ndak pandai mamaliaro suami, nyo bajakun, nampak padusi lain dinyo, turun naiak jakunnyo tu. Ah, siap-siaplah ibu untuak dimadu. Madu ba manih. Kalau dimadu, pahit. Dimadu pahit. Kalau madu lebah, manis. Ah, maka pandai-pandailah ibu-ibu memelihara suami di rumah. Ah, sudah tu, Bapak, apa kunci keberhasilan Nabi itu yang akan kita tiru lagi? Beliau memikirkan generasi muda. Ya kan? Sehingga di dalam doa beliau, nabi-nabi itu meminta, "Rabbi habli minas salihin." Jadi, generasi muda itu prioritas pertama bagi Nabi. Nabi Ibrahim, Bapak-bapak, apa kata beliau kepada Allah? "Rabbi habli minas salihin." Beri saya anak yang saleh, ya Allah. Anak yang saleh tu dari ma awak mandidiknyo? Dari embrio. A nan dimukasuik embrio, bapak, ibu makan minum. Minuman itu ada yang jadi darah, ada yang jadi daging. Dan ada yang jadi sperma. Sperma itu adalah bibit untuk melanjutkan keturunan. Ya kan? Kalau kita makan makanan yang halal, artinya uang untuk pembali makanan tu uang halal, maka sperma yang diolah dalam tubuh itu dari saripati makanan yang halal. Kemudian kita bergaul dengan istri kita, hamil dia, maka bibitnya bibit yang halal. Setelah anak kita itu jadi anak lahir ke dunia, dididik lagi dengan Islam, maka anak itu akan jadi anak Apo mangko banyak kini anak narkoba, anak suko minuman keras, ya kan? Ada yang telah rusak kaum muslimin lahir batin. Dan narkoba itu saya yakin sampai ke bidar alam, sampai ke Sangir. Kenapa? Itulah jadi galeh cukong ini, Pak, ndak saludupan. Manangkoknyo susah. Urang nan maedarkan narkoba tu, Pak, samo jo bulu tumbuah di muko ko. Nan siko namonyo jambang, nan di siko jambek, nan di siko jangguik, nan di siko sunguik, nan ciek lai garembeh. Hanyo samo di muko tumbuahnyo. Nan mampunyo barang ko si garembeh. Nan maizinkan pai si jambang, ya kan? Nan mambuek ka oto si jangguik, nan maedarkan si sunguik, hanyo di muko se tumbuahnyo. Sulik manangkoknyo. Apak ada ndak dengar Kapolda kita di Sumatera Barat agen narkoba? Ya kan? Yang telah masuk penjara sekarang ini. Jadi, kaum muslimin, bukan barang seludupan lagi. Galeh-galeh oknum. Jadi, saya pesankan, didiklah anak dengan agama. Kalau anak terhindar saja dari narkoba sekarang, Bapak Ibu, itulah baruntuang kito punyo anak. Walaupun inyo alun rajin salat lai, tapi terhindar dia dari narkoba, itu kita bersyukur. Ndak ada masa depan dunia, apalagi masa depan akhirat, kalau anak lah narkoba. Itu tikuluak abih, singguluang abih, cadar abih, jilbab abih, baju abih, celana dalam abih, ndak ada lagi. Ah, ini. Jadi generasi muda adalah generasi pelanjut. Itulah dia. Anak cucu kito nan sekolah. Kaum muslimin, untuk anak-anak kita ada di TK, di SD, sudah banyak pula tertangkap permen yang dimasukkan ke dalamnya narkoba. Gula-gula permen itu, Bu, ada yang telah dimasukkan narkoba ke dalam. Maka hati-hatilah kita membelikan cemilan-cemilan itu untuk anak-anak kita. Ini yang dikhawatirkan oleh Rasulullah. Kalau generasi lah rusak, ndak cito-cito kito di Minangkabau ko ndak ka sampai lai, Pak. Ah, cito-cito awak di Minangkabau nan sadang berproses, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kalau anak kito lah narkoba sadonyo, ayahnyo pajudi, babini panjang se, itu namonyo indak adaik basandi sarak lai doh. Adaik basiarak, kito baulah. Nan sabananyo kan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tapi kalau lah rusak, adaik basiarak, kito baulah. Nah, itu nan tajadi. Sadangkan niniak kito Katumangguangan Duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo naknyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Jadi kita yang tua-tua ini sering-sering adakan mufakat, buat peraturan-peraturan dek Pak Wali Nagari, namonyo perwana. Ya kan? Kita perketat bagaimana narkoba itu ndak marusak generasi awak. Ndak ado nanti kader mubalig lai, Pak, kalau lah kanai narkoba sado. Labiah-labiah kalau nan kanai narkoba tu datuak, ah, jadi katuak-katuaknyo. Berbahaya sekali. Ya kan? Ah, nan ambo kecek yang pertamo tadi, nan ka kito pikian, di itulah galeh oknum, ndak sekadar seludupan. Ya kan? Ah, oknum tu punyo ladang masiang-masiang. Pak, banyak nagari terisolir, Pak. Ndak ado nan tak masuak narkoba. Ndak masuak ke listrik ka sinan lah, ah, tapi narkoba masuak. Ya kan? Jadi sekali-sekali ambo usulkan, kok Pak Camat lah, kok Pak Wali Nagari, Undang polisi kito namonyo BNN. Nyo polisi ko banyak lo nan baiak mah, Pak, jan Apak tuduah se rusak. Iya kan? Banyak jo nan baiak, banyak jo nan taat, samo jo awak. Iya kan? Ado urang bajilbab ko, Bu, jilbabnyo malah jilbab lapang. Ndak nampak bantuak tubuahnyo tu. Tapi nyo mancilok di pasa karajonyo, mancilok pambali urang. Jadi jilbab tu sakaligus untuk menyembunyikan curian itu. Adan sarawanyo lapang di dalam sarawa gadang, sakunyo dari siko sampai ka batih. Anyo isi tu jo urang bacilok. Nyo bajilbab. Tapi urang nan bajilbab siko ko picayo ambo sadonyo. Kurang taat-taat sadonyo. Tapi kalau ado tarompa urang ilang, nyo ambiak, ha, itu lah baik. Ya kan? Jadi itu paling urgen harus kita pikirkan. Bagaimana generasi kita, ya kan? Kita sama bergerak melakukan permufakatan. Niniak mamak ko paralu jo batamu saindak-indaknyo sakali sabulan, Pak. Jan di rumah bini se. Pai juo ka balerong, pai juo ka kantua kan, a nan patuik kito bahas kini. Biayai se diri tu jo pitih surang. Jadi mintak lo jatahnyo ka wali nagari. Karena apa? Kalau kita bergerak bersama, dalam ayat nan dibaco Ustaz tadi, kun kal yaden. Ma Ustaz ngaji tadi? Ah, ya. Itu tadi ayat nan nyo baco, urang kafir tu ciri-ciri, Nabi Muhammad tu ciri-cirinyo, ah. Pertama, asyidda'u 'alal kufar. Keras kepada orang kafir. Ruhama'u bainahum. Berkasih sayang sesama mereka. Jadi, kalau kita yang tua-tua ini sepakat membina anak kamanakan dengan rasa kasih sayang, ya kan, anak kamanakan kita itu akan terbentuk dengan baik. Labiah-labiah dunia kini ko, Pak, ndak bisa jo kekerasan maaja anak jo kamanakan ko. Ah, katonyo, elok bamamak den ka jambu lai ado, bisa dimakan. Iya kan? Kalau kita kerasi. Jadi kita harus dengan lemah lembut. Idfa' billati hiya ahsan. Ajaklah mereka itu ke jalan Allah dengan baik-baik. Jangan main karek kayu. Ah, begitu caranya. Ah, kato Nabi, "Kun kal yaden." Hendaklah kamu seperti dua tangan. Tangan awak ko, Pak, ko saumua jo badan awak. Ambo kalau Apak tanyo jo Ibu kini, lah bara umua tangan Pak Ustaz? Lah 71. Samo jo badan ambo jo, sababnyo samo lahia. Ndak ado kaki dulu doh, ah, tu 4 tahun sudah tu lahia lo tangan. Ndak itu doh. Ah, nan mamakai jam nama? Tangan kida kan? Nan mamakai cincin? Tangan kida jo, tangan kiri jo. Nan mamasang tadi? Tangan suok lai adonyo ketek ati? Ndak. Kalau kanai kabuik jam ko, ah, nyo bituan lo. Nyo tolong. Bab itu, nyo tahu tangan kida ko maawai nan kumuah se. Sahinggo nyo suruah makai perhiasan. Tapi kalau lamang, aia karambia mudo, alai, kue, atu tangan suok nan dapek. Tangan kida mambantu-bantu se. Ah, begitu kehidupan hendaknya. Dari niniak mamak, pak camat, wali nagari, wali jorong, masyarakat sadonyo. Jan cualu kincia. Di Sangir ko ado ndak panumbuak padi namonyo kincia dulu, ndak kini doh. Kalau kini kan lah heler. Ado kincia tu. Nyo puta jo aia tu, ah. Ah. Ambo maso ketek, Bu, disuruah dek urang gaek, "Adi." Jadi namo panggil ambo Adi, alias Buyuang Sabalah. Bangko Buyuang Sabalah, caliak talingo ambo dek, Bu. Ketek sabalah. Apakak lo tu. Mujua lai amuah jo urang padusi ambo pabini tu. Talingo ketek sabalah, apakak lo. Jadi ustaz tu kapatang nyo duduak jo sabalah kida ambo. Nyo banyak nan ka nyo kecekan. Pindah ka suok ko aja mo. Ndak taranga di talingo ko doh tu. Dahulu mangko ndak tahu urang rumah ambo, kami maso bujang tahun 70-an tu kan rambuik gondrong. Di tasawok talingo ko. Ah, ambo lah gaek ko rambuik lah dipendekan baru tahu. Kok tahu den uda ketek talingo ko dulu tahu tu. Tapi baa lai lah talonsong, anak lah limo, lah terlanjur sayang. Ya kan? Terlanjur sudah. Atau paso ditarimo sanan ketek talingo. Ya kan? Ah, itu. Ah, di YouTube ndak nampak tu. Lai nampak jo, ketek talingo tu. Ah, iyo. Ayo tarang mato baliau. Ya kan? YouTube nampak jo tu. Ha? Ah, iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, jadi kalau kito sarupo duo tangan, ya kan, salasai karajo. Tapi kalau cualo kincia, lah sapakan, Pak, diantaan jamua tu ka sinan sudah dijamua, ah, disuruah dek urang gaek manjapuik, ah, japuik lah, lah jadi bareh. Lah tibo ambo sinan, alun lai, alun batumbuak lai doh, karano banyak padi ka ditumbuak. Bang, ko lamo nah, Pak, ah, cubo caliak dang alu kincia ko. Alu kincia ko ciek ka ateh, ciek ka bawah, Pak. Wali jorong ka ateh, wali nagari ka bawah. Camaik ka ilia, bupati ka mudiak. Ah, itu nan lai baco pantun tadi tu. Kalau urang gadang nan lah pacah, ah, nan kanyo padomani dek rakyat lah. Jadi kita harus sejalan semuanya membangun negeri ini, membangun generasi muda kita. Kalau pemuda kita kuat beragama, terhindar dari narkoba, yang akan jadi camat, yang akan jadi bupati, yang akan jadi gubernur 10, 20, 30 tahun yang akan datang, anak-anak nan kito didik kini ko. Ko nan bantuak taruang bawok ko 3 hari lah mati. Iyo. Lah gaek-gaek. Tamasuak ambo. Nan mudo, kalau nan kito arokan. Ya kan? Ah, maka sepakat tungku sajarang tu. Kalau di kampuang ambo namonyo, kalau jadi urang sumando, amai bapak namo. Jadi mandeh bundo kanduang, jadi mamak niniak, atu tungku tigo sajarangan, tali sapilin tigo. Kalau yang tiga itu selalu rukun dan damai bersama pemerintah yang resmi, bahu-membahu untuk mengejar ketertinggalan, bahu-membahu menanggulangi segala kemungkaran, bahu-membahu membangun pesantren, bahu-membahu melakukan tabligh akbar, gantian setiap masjid, setiap jorong. Saya yakin akan terbentuk masyarakat yang madani. Urang Minang manyabuik, padi masak, jaguang maupiah, taranak bakambang biak, mamak batuah, mandeh dicintoi urang, anak kamanakan manjadi urang sadonyo. Semoga kalian menjadi pemuda harapan bangsa, membela negara kita ini. Amin ya rabbal alamin. Salah ka manusia, ambo minta maaf. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Buliah ambo bapantun ciek? Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua. Di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako kito masuak, sinan lo kito kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah, apak-apak jo ibu-ibu pulang lai. Mudah-mudahan Allah memberkahi jalan semuanya dan setiap langkah diberi pahala oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.